Suite de la lettre à sa sœur. Valninges, 3 mai 1798. Une cour le précède, enclose du nez, que ferme sans serrure une porte de clé. Des poules, des pigeons, deux chèvres et mon chien, portier d'un seuil ouvert et qui n'y garde rien, qui jamais ne repousse et qui jamais n'aboie, mais qui flaire le pauvre et l'accueille avec joie. Des passeurs remontant et descendant du toit, l'hirondelle rasant l'auge ou le cygne boit. Tous ces hôtes, amis du seuil qui les rassemble, famille de l'ermite, ils sont en paix ensemble. Les uns couchés à l'ombre en un coin du gazon, d'autres se réchauffant contre un mur au rayon. Ceux-ci léchant le sel le long de la muraille, et ceux-là becquetant ailleurs l'herbe ou la paille. 3 ruches au midi sous leurs tuiles, et puis, dans l'angle, sous un arbre au nord, un large puits, dont la chaîne rouillée a poli la margelle, et qu'une vigne étreint de sa verte dentelle. Voilà tout le tableau. 7 marches d'escalier, sonores, chancelants, conduisent au palier, qu'un avant-toit défend du vent et de la neige, et que de ses réseaux un vieux lierre protège. Là, suspendu le jour au clou de mon foyer, mes oiseaux familiers chantent pour m'égayer. Jusqu'ici, grâce au lieu, au ciel, à la nature, ton doux regard de sœur sourit à ma peinture. Ta tendre illusion dure encore, mais, hélas, si tu veux la garder, ô ma sœur, n'entre pas. Mais non, ô de cœur, je n'ai point de mystère. Pourrais-je devant vous rougir de ma misère? Entrez, ne plaignez pas ma riche pauvreté, ces murs ne sentent pas leur froide nudité. Des travaux journaliers, voilà d'abord l'asile, où le feu du foyer s'allume, où Marthe file. Marthe, meuble vivant de la sainte maison, qui suivit dans le temps son vieux maître en prison. Pauvre fille, à ses murs 30 ans enracinés, partageant leur prospère ou triste destinée, mais servant sans salaire et pour l'honneur de Dieu, surveillant à la fois la cure et le saint lieu, et qui, voyant votre ombre, ô mon Dieu, dans son maître, croit s'approcher du ciel en vivant près du prêtre. Quelques vases de terre, ou de bois, ou d'étain, ou de Marthe attentive, on voit briller la main. Sur la table, un pain noir sous une nappe blanche, dont chaque mendiant vient dîmer une tranche. Des grappes de raisin que Marthe fait sécher, leur pampre encore vert décore le plancher. La sève en hiver même y jaunit leurs grains d'ambre. Ce salon rustique on passe dans ma chambre. C'est celle dont le mur s'éclaire du couchant. Tu sais que pour le soir, j'ai toujours du penchant, que mon âme peu triste a besoin de lumière, que le jour dans mon cœur entre par ma paupière, et que j'aimais tout jeune à boire avec les yeux ces dernières lueurs qui s'éteignent aux cieux. La chaise où je m'assieds, la natte où je me couche, la table où je t'écris, l'âtre où fume une souche, mon bréviaire vêtu de sa robe de peau, mes gros souliers ferrés, mon bâton, mon chapeau, mes livres pêle-mêle entassés sur leurs planches, les fleurs dont l'autel se parle le dimanche. Cet espace étroit sont tout l'ameublement. Tout, oh non, j'oubliais son divin ornement, qui surmonte tout seul mon humble cheminée. C'est Christ, les bras ouverts et la tête inclinée. C'est l'image de bois du maître que je sers. Céleste ami, qui seul me peuple ces déserts, qui, lorsque mon regard le visite à toute heure, me dit ce que j'attends dans cette âpre demeure, et, recevant souvent mes larmes sur ses pieds, fait resplendir sa paix dans mes yeux essuyés. C'est Christ, je le connais, c'est celui que ma mère colla dans l'agonie aux lèvres de mon père. C'est celui que plus tard moi-même, en un grand jour, au pur sang de martyr, j'éteignis à mon tour. D'autres lèvres encore, il conserve la trace, et Dieu sait de combien de pitié je l'embrasse. Suite des lettres à sa sœur. 1. Valninges, 4 mai 1798.
Tu ne demanderas de quoi j'existe ici. Je me le demandais, moi, bien souvent aussi. Mais pour l'homme et l'oiseau, la providence est grande. De l'autel relevé, la volontaire offrande, ces âmes qui, cherchant une voie pour prier, à défaut d'anges, hélas, nous glissent leurs deniers. Les époux qu'on bénit, les enfants qu'on baptise, ces dîmes du bonheur que l'on jette à l'église, quelques fonds que l'évêque adresse à ses curés, le jardin, le verger, quelques arpents de pré, les châtaignes, les noix, les petits coins de terre que je bêche moi-même autour du presbytère, suffisent amplement pour moi, Marthe et le chien. À la table frugale, il ne nous manque à rien. Le lait de mon troupeau, le vin blanc de mes treilles, les fruits de mes pommiers, le miel de mes abeilles, tout abonde. Le pain est cuit pour l'indigent, et Marthe dans l'armoire a même un peu d'argent. Qui m'eût dit qu'un peu d'or me ferait tant de joie? Je n'en ai pas besoin. Prenez, je vous l'envoie. Suite des lettres à sa sœur de 5 mai 1798. Voulez-vous maintenant, ô mes anges, savoir comment je fais toucher le matin et le soir, et par quelle insensible et monotone chaîne le jour s'unit au jour et forme la semaine? Ah, chaque heure le sait quand il s'accomplit. La cloche avant le jour m'arrache de mon lit. Je crois entendre, au son de sa voix balancée, l'ange qui du sommeil appelle ma pensée et lui donne à porter son fardeau pour le jour. Je convoque l'hôtel et maisons d'alentour, des vieillards, des enfants, quelques pieuses femmes, ceux qui sentent de Dieu plus de soif dans leurs âmes. Un cercle rétréci m'entoure à genoux. Le Dieu des humbles foi descend du ciel sur nous. Combien la Sainte Aurore et ses voûtes divines entendent de soupirs s'échapper des poitrines et d'aspiration de terre s'élancer. Et combien il est doux, ô ma sœur, de penser que tous ces poids du cœur que cette heure soulève, sur ses propres soupirs au ciel on les élève, qu'à chacun à leur place on rapporte un saint don, grâce, miséricorde, amour, paix ou pardon. Que l'on ait l'encensoir où tout cet encens brûle, et la corbeille pleine ou le pain qui circule, symbole familier du céleste aliment, va nourrir tout ce peuple avec un pur froment. Du maître, en peu de mots, j'explique la parole. Ce peuple du Sion aime la parabole. Poème évangélique où chaque vérité se fait image et chair pour sa simplicité. Lorsque j'ai célébré le pieux sacrifice, j'enseigne les enfants, il me fait leur nourrice et donne goutte à goutte à leurs lèvres le lait d'une instruction simple et tendre et qui leur plaît. Je rentre. Et du matin, la tâche terminée, à ma table de fruits et de lait couronnés, je m'assieds un moment, comme le voyageur, qui s'arrête à moitié du jour et reprend cœur. Le reste du soleil, dans mes champs je le passe, à ces travaux du corps dont l'esprit se délasse, à fendre avec la bêche un sol dur, à semer l'orge qu'un court été pressera de germer, à faucher mon prémur pour ma blonde génisse, à délier la gerbe afin qu'elle jaunisse, à faire à chaque plante, à son heure pleuvoir, en insensible ondée un pesant arrosoir. Car de l'homme à la fois cette terre réclame la sueur de son front et la sueur de l'âme. Le soir, quand chaque couple est rentré du travail, quand le berger rassemble et compte son bétail, mon bréviaire à la main, je vais de porte en porte, au hasard et sans but, comme le pied me porte, m'arrêtant plus ou moins un peu sur chaque seuil, à la femme, aux enfants, disant un mot d'accueil, partout portant un peu de baume à la souffrance, au corps quelques remèdes, aux âmes l'espérance, un secret aux malades, au portant un adieu, un sourire à chacun, à tous un mot de Dieu. Ainsi passe le jour sans trop peser sur l'heure, mais quand je rentre seul dans ma pauvre demeure, que ma porte est fermée et que la longue nuit
excepté dans ma tempe, a fait tomber tout bruit. Ah, ma sœur, c'est alors que mon âme blessée sent son mal et retourne enseignant sa pensée, comme en retournant en vain le fiévreux dans son lit. C'est alors qu'une image ou l'autre m'assaillit, que vous m'apparaissez, vous, ma sœur et ma mère, avec tout ce qui rend l'absence plus amère, avec vos traits si doux, avec vos douces voix, vos tendresses, vos mots, vos baisers d'autrefois, que de ce passé la présence est si forte que je vous tends les bras, que mon âme m'emporte vers vous et dans le sein d'autres fantômes chers, que je crois les revoir, leur parler, les toucher, et qu'en ne retrouvant qu'un chevet solitaire, mon cœur comme en tombant s'écrase contre terre. Alors, pour m'arracher par force à ce transport, pour desserrer les dents du serpent qui me mord, le front brûlant, collé sur ma table de chêne, j'attache mon esprit, comme avec une chaîne, à ces livres usés du regard qui les lit, où le jour de ma lampe en m'éclairant pâlit. Comme un esprit du doute et de la solitude, j'enivre ma raison de science et d'études. Tantôt, dans ces débris que l'histoire a laissés, comme des siècles morts, les pas presque effacés, je cherche à retrouver les traces d'une route, ce vain fil qui se brise entre les mains du doute, ce long dessein de Dieu qui mène les humains, fait de leurs monuments la fange des chemins, dissipe leur empire et leur foi comme un rêve, sur leur propre monceau de débris les élève, et du dogme et du temps qui ne croit plus finir, ne fait qu'un marchepied pour l'obscur avenir. Mais ce fil dans mes mains se brouille, à chaque haleine, dans l'énigme de Dieu dont chaque page est pleine. Des choses, des esprits, l'éternel mouvement, et pour ne que poussière et qu'éblouissement. Les mystères du temps dans l'ombre se consomment, le regard infini n'est pas dans l'œil de l'homme, et devant Dieu, caché dans sa fatalité, notre seule science est notre humilité. Tantôt, las de sonder ces obscures merveilles, je livre au barde saint mon âme et mes oreilles. J'écoute avec le cœur ces chœurs mélodieux, qui, se brisant à terre en retombant des cieux, en soupirs immortels sur la harpe éclatèrent, pour diviniser leurs plaintes les chantèrent. Ah, l'humanité, ces hommes sont la voix, les mots harmonieux s'ordonnent à leur choix, comme au signe de Dieu s'ordonnent ses ouvrages, et vibrent en musique ou brillent en images. Leurs vers ont des échos cachés dans notre cœur, ils versent sous souci cette molle langueur, cet opium divin que, dans sa soif d'extase, le rêveur orient puise en vain dans son vase. Mais eux, l'ange des vers leur apporte aux autels, pour s'enivrer de Dieu, des rêves immortels. Ils versent goutte à goutte en mon âme attendrie, comme un sommeil du ciel, leur tendre rêverie. Mon songe, enfant des leurs, les suit. Quelquefois, comme une voix qui chante entraîne une autre voix, ma lèvre, s'abreuvant au flot de leur ivresse, se surprend à chanter avec eux ses tristesses. Plus souvent, desséché par mon affliction, je trempe un peu ma lèvre à l'imitation. Livre obscur et sans nom, humble vase d'argile, mais rempli jusqu'au bord des sucs de l'Évangile, où la sagesse humaine et divine, à long flot, dans le cœur altéré coule en peu de mots, où chaque âme, à sa soif, vient se pencher s'abreuve, les gouttes de sueur du Christ à son épreuve, trouve, selon le ton, ou la peine ou l'effort, le lait de la mamelle ou le pain fort du fort, et, sous la croix où l'homme ingrat le crucifie, dans les larmes du Christ boit sa philosophie. Ainsi lisant, priant, écrivant tour à tour, tantôt le cœur trop plein et débordant d'amour, tantôt frappant mon sein sans que l'onde en jaillisse, trouvant qu'une lie au fond de tout calice, puis regardant fumer ma lampe qui pâlit, puis tombant en genoux sur les bords de mon lit, mouillant de pleurs mes draps, qu'entre mes dents je froisse, en sanglots étouffés, comprimant mon angoisse. Puis, quand du coup au cœur tout le sang coulé, relevant vers la croix un regard consolé, ouvrant mes deux volets pour respirer à l'aise, les brises de l'ennemi dont la fraîcheur m'apaise,
le front pâle et terni d'une moite sueur. Dans mes veilles sans fin, je ressemble, ô ma sœur, à ce Faust enivré des filtres de l'école, de la science humaine éblouissant symbole. Quand, dans sa sombre tour, parmi ses instruments, on l'entendait causer avec les éléments, et qu'au lever du jour, dans son laboratoire, on ne retrouvait plus qu'un peu de cendre noire. Hélas, si ce n'était la grâce du Seigneur, que retrouverait-on le matin dans mon cœur? Ouais, c'est Faust, ma sœur, mais dans ces nuits étranges, au lieu d'esprits impurs, consolés par les anges, oui, c'est Faust, ma sœur, mais Faust avec un yeux. Que des choses encore. La cloche sonne. Adieu.